wabeka i-theme ethi together in a Christian journey we remain in God's love through worship. Ndakhangela brother Xola eligama lika worship ukuthi lithetha ukuthini okanye lisuka phi in ordinary language. Abantu abasenzileyo ke isiNgisi bazawuyazi bakukhe zancwadi zika Shakespeare esithi xa sizifunda singaziva kuba zinesingesana apha esingaqhelekanga. Ngela xesha lika Shakespeare worship was called worthship. It means to attribute worth okanye ukubeka i-value entweni ethile. Lajika elagama langu worship. Worship, and if necessary, use words. Uti uJohn xa ethetha nge-worship. Uti we must worship in spirit and in truth. Now those are deep because xa uthetha nge-spirit uthetha ngomoya. It means isuka ngaphakathi i-worship. And therefore when we worship, we cannot worship from the surface. We cannot worship CK
ikhe esinqeni isuka ezantsi. Uthi John xa ethetha, we need to worship in truth. Ithi loo nto worshipa ngokunyanisekileyo. Yile nto ndisithi worship and if necessary use words. Ngelinye ixesha xa uworshipayo, you do not necessarily have to say it to someone that I am worshiping. Ithetha ukuthi i-worship is part of our daily lives. We cannot separate i-worship and think that i-worship iphelele kule nto sizazoyenza apha, which is ukuthandaza nokucula. Xa siphuma apha, it's business as usual. Dia kuti dakutinwa akupea manda oyapela mandeteleli dia kuti takutina akupela manda ayapela mandeteleli tiphamamisizanda There are many elements, but amongst others, these three elements of worship. Each worship requires reverence. Yeah. This kind of worship, worshiping in spirit and in truth. Worship in reverence, you lose yourself in worship. Worship in reverence, uyaphuma kuself, because you are now attributing worth or value to someone else.
yiyo lento kubalekile into bangabana uphume ku self adoration, uphume kuwena kodwa ujonge uThixo. Any element of worship includes public expression. Niyakhumbula sithi sifundo okhe wandikhanyela phakathi kwabantu nam ndiyakumkhanyela phakathi okanye phambi kobawo. Yiyo lento kufuneka uthi xa uworshipe publicly. That's why then they worship, and if necessary use words. Worship publicly so that nomntu okudeleneyo nofefeni kaThixo ukwazi ukumsondeza efefeni likaThixo. Worship means service. Iti la saying, very simple. Iti actions speak louder than words. Ndingayithetha kodwa ndingayenzi. I can proclaim the gospel kodwa ndingayiphili. I can stand in front of you ndicule kodwa ndingayiphili. And that is why isithi lento worship requires service. Because you need to action i-worship yakho. Worship, and if necessary, use words. Diva amaswi kaJesu eti Goma usilo usilo
okanye mandithi kule 2 minutes ishiyekileyo kweli xesha bendilisikelwe, ndifuna ukuthi kwabantu abakhoyo kule ndawo ukhono Thixo. Ndifuna ukuthi kwabantu abakhoyo today, whatever that you are going through, ukhona uThixo. It is promised elizwini into bangabana ndiyayazi sithe sa scripture, ndiyayazi ukuba umhlawuleli wami uhleli. Now la ndiyayazi akekho phanje. Ithi xa sithetha, you are coming from a point of conviction. You are very much convinced because uthi I know. Now awusoze uyazi into ube ungenayo i-relationship kunye nayo. Yiyo lento ndisithi today I am restoring that hope. Did you come try? Come try. Lo wangale mini yange 26 Kamei, come try. Come try. Take over easy
Amen.